Assalamualaikum Mama. Waalaikumsalam Yuang. Ba aku lama je mak kau. Mana ka lama? Kabar-kabar bang kau bini baru cek lah Yuang. Hah, kau bini baru. Yo. Onde tu bah. Jalan-jalan naik kudo. Naik kudo bersama-sama. Biarlah abang babini duo. Asalnya amak di baliannya oto limo. Mau kasih amak. Asalnya gadang piti balanjo. Ya, mak naik kudo kan naik kudo. Jalan-jalan ke Pekanbaru. Naik otobus kota. Ya. Asa abak babini baru. Ambo caca. Baga jauh, caca. Abak bak. Babini lah cerai bak, nak ada. Mga amak kok bamanuang Rasa minggu abang ndak pulang-pulang yuang. Mga mangkok abang ndak pulang-pulang amak. Memang ngambuk diulang ndak dapet kandak. Mak alai boleh dia nak tanya. Boleh kan mak? Tanyalah apa nan kawang tanyakan. Apa? Banyak tanda abah tu mak. Kita raga nak babini duo. Mak mga abak coy tu bana. Nan keceknya amak kolah mulai lama yuang. Sampai hati bana abak tu mak. Entahlah yuang, mungkin kolah nasib amak. Ijang pelepehnya balik ni dua mak. Kok ditagah amak nan diancamnya. Apa banyak ancamannya mak? Amak langsung nyo aja kalak tiga. Balik tu yuang. Aku bakal agak abah tu mama. Oh, tak bisa tu tu. Oh, kau boleh bayar nomor arah tu kau. Lah kejauh, dah. Abah mak. Aku lama tu Yuang. Sama-sama lama lah mak. Aku bakal menurut anak. Nak. Pak ale yuang terpaksa amak mangalah. Kan nama lagi madu mak. Biarlah yuang pada amak jadi janda. Emak cuba pikir-pikir bana. Lama latui bisa dendek bak pikir yuang. Ejek di madu tu makan hati mak. Biarlah yuang pada dan mati tak makan. Elah pakai bana hati amak. Pak ale yuang ikut jalanan rancak. Kini Kasarah de amak. Yo pada manjando biar amak di madu. daripada madu tiga. Mak mga amak kok bamanuang. Rasa minggu abak ndak pulang-pulang yuang. Mga mangkok abak ndak pulang-pulang amak. Memang ngambuk diulang ndak dapet kandak. Mak alai boleh dia nak tanya. Boleh kan mak? Tanyalah apa nan kawang tanyakan. Apa? Banyak tanda abah tu mak. Kita raga nak babini duo. Mak mga abak coy tu bana. Nan ke